Oh. Ay anak, yung chinilas mo yata baligtad. Anak, yung chinilas mo yata baligtad. Baligtaran mo na, baka baligtad yung chinilas mo. Ay parang baligtad yung chinilas mo anak. Baliktarin mo muna yung chinilas mo. Parang baligtad. Baliktad nga na yung chinilas mo. Kaya nagkakasugat ka. O baka matusok ka nun ay nung yero. O tama na. Hindi natusok ng yero yung paa mo. Oh, napakagaling ah. Sobra na ang galing oh. I love you anak.